Nga in tahfwelah sramsram lal Prestuhn ah ke srihpen lwen se inge kuh muhtwacwacack lwen se inge. Nga sramsram ke pacl se inge, in soko ma Kom fin srihke sapta se ingacn, kom ac konwacack kahs tolu tuhkuh yohkiyacn oreklac mwet uh, srihpen oreklac mwet uh uh. Kuht in etuh in suhnakihn, kuht enenuh in ahkfuhlwact nuh sin God, ac in ahkos. Kahs tolu inge ahkkweye fuhs sapta se nga fahk muh pa inge srihpac, yohk srihpac, yohk srihpac God El oraclah kuht muhta, kuht muhtwacn, kuht mukul. Fin kuht pa oreklac kihtin kuht muhtwacn, kuht muhtwacn, tuh ke pacl se ma God El sifilpac oraclah muhtwacn se, Amen nuh sel. Ohiyac, thank you ke kuht pahtlac oraclah. Tuhsruhktuh mwet tol ingacn pa, kuht kuhtuh pahkah se ito, second place, third place. Nga pahngon kom in ahkolah. Nga wacngihn tuhsruhktuh tiacna first, second, third pa nga oruh. Sylvester Char, Jasmine, AJ, Nelolita Friend. Pa ingacn mwet tolu ma eislah ke L grade PM. Na third place. Recipe se lal ah pa kalmac. Kalmac pa orekmakihn ac fry-lah ke salt, black pepper. Na orekmakihn vegetable oil. Na second place uh som nuh sel Besta Charlie. Recipe se lal pa fresh salmon sushi bake. El tiacna fancy, oasr pepper kuh sang nuh kac, el tiac orekmakihn white rice, pastrami rice pa orekmakihn LP pac. Oruh oasr yac pac recipe se lal ingacn oruh pa eislah competition kuh LP.